Það skemmtilega sem ég geri að æfa fótbolta, spila og æfa og vera með vinkonunum. Ég byrjaði að æfa fótbolta 5 ára aldur og frá því að ég byrjaði þá ég varla mist úr æfingu. Það stelpur sem eru eitthvað að spá við því að fara að byrja að æfa fótbolta eða ekki þegar byrjaðar, þá mæli ég með því að það bara drífa sig á sína fyrstu æfingu. Það bara að gera að reyma sig skóna og drífa sig út völl. Fótbolti hefur gefið mér mínar stærstu og bestu stundir í mínu lífi. Þegar ég var yngri þá var maður að spila á sumrin á símamótinu í Kópavogi og svo pæjumótinu í Vestmannaeyjum og út allt. Maður var búinn að æfa allan veturinn og maður beið eftir því að fá að fara á grasi græna og byrja að spila og keppa. Ég var í frábæru liði, eignaðist mína bestu vinkonur sem eru ennþá mína bestu vinkonur í dag. Ég get ekki sagt að þegar ég var 5-6 ára að byrja í fótbolta að ég ætlaði mér að vera íþróttamaður ársins. En svona þegar ég kannski leið á ferilinn og ég var farin að sjá að ég gæti nú eitthvað í þessu sporti, þá svona fóru kannski markmiðin að verða stærri eftir því sem hann var eldri og það er ekki spurning að það var eitt af mínum markmiðum að verða íþróttamaður ársins. Og það er einn mesti heiður sem ég hef hlotið sem íþróttamaður. Þegar ég kom út á Laugardalsvöll í minni bláu treyju númer 9 þá lifi ég þvílíkt í mómentinu. Og ég elska það að standa þarna og syngja þjóðsönginn og þjóðarstoltið er svo sterkt í manni og þetta er toppurinn að öllu sem knattspyrnumaður. Og ég bara hvet stelpur að fara að æfa og þetta eru móment sem maður mun alltaf lifa á allt sitt líf.